We binne op wei nei it Fries Museum. Us tsien kandidaten binne drok oan de gong mei de opdracht Bring Fryslân nei binnen ta. Se moatte nij en eigen keunstwurk meitsje en dat yn twa groepen fan fiif hjir eksposearje yn it Fries Museum. En foar de groep dy't dat it bêste docht, is der in ferrassing. Wa giet nei hús en wa bliuwt by ús? Dit is Muze. Mei syn tsienen binne se noch yn de race foar de titel bêste amateurkeunstner fan Fryslân. Foarige wike krigen se in nije opdracht. Bring Fryslân nei binnen ta. Meitsje in nij, kompleet keunstwurk, ynspireard op it bûtenleven yn Fryslân. Ferdield yn twa groepen giene se fuort oan de gong. Foarige wike koene we sjen hoe't de earste groep oan de slach gie. Meitsje ik noch in kopy fan. Elk wie thús drok oan de gong om in kompleet nij keunstwurk te meitsjen. Dy wurken moatte se aanst mei elkoar presintearje as ien tentoanstelling. Sjuery omkopen, helemaal goed. Helemaal goed. En vooral eh, sterke drank doen dan. Mar hoe giet it mei de twadde groep? Under lieding fan coach Caro Kroon binne ek sy úteinset. By my eh, past it goed, want ik had... Want heb, heb jij al een idee, uh, wat, wat komt in jou op? Of zullen we dat gewoon even gaan ja. uh, opschrijven? Is dat geen uh, probleem? De bier, de muze, ja. en dan muze. Oh, rustig, rustig. Zo snel kan ik niet. Nee, maar je zei, laat me horen. Ja, ja. Caro Kroon makket teater, skilderet en ûntwerpt fan alles. Life is short, buy the shoes. Ja. Yes. Goed, hè? Ja, dat is een goed motto. De liefde brocht dy nei Fryslân. Ja. En hoe ynspirearret Fryslân dan? Hoe, hoe Ja. fynst dat werom yn dyn wurk? Of? Nou, ik heb het idee dat hier gewoon veel meer ruimte is. Zie je? En ik heb nog wat ruimte nodig. Letterlik bedoelst? Of? Ja, nee, Ook gewoon figuurlijk? ook figuurlijk. Ja, ja, ik heb het idee dat, eh, ja, dat het gewoon heel, dat er heel veel kan hier. En eh, ik, ik voel me echt als een vis in het water. Ik maak dan om het half jaar een voorstelling. En Ja. dan eh, een solo heb ik gewoon nou, één keer in de 2 jaar. Dus, eh, en ik, ik probeer dan gewoon eh, een half jaar echt hard aan een voorstelling te werken. En dan doe ik gewoon een half jaar daarna ben ik aan het schilderen. Dus het is heel erg eh, ja, met heel veel mensen en heel extravert. Of juist ja, gewoon alleen. En, en... Mar bist dan net bang datst net genôch yn ien ding gean kinst? Nou, nee, want voor mij is het lang genoeg zo. Agnes Oldhuis besiket in skilderij te meitsjen dat it Frysk lânskip ferbyldet. In byld dat se altyd sjocht as se yn de trein sit nei Ljouwert. Hallo. Hi. Kom even kijken hoe het gaat met de opdracht. Nou, Nou, ja. is al heel wat te zien. Ja, dat, dat Friese land dat is natuurlijk heel groot, maar niet zo heel erg kleurrijk. Als het een heideveld was, dan kon je natuurlijk heel veel makkelijk met kleuren die boerderij de diepte insturen. Maar dat kan ik dus nu veel minder, omdat dat anders geen Fries landschap meer is. Het, die sfeer moet, heel, het moet in één keer duidelijk zijn, ja, het is Friesland. Ja. Mar nim je net in risiko troch in lânskip en in boerderij te dwaan? En Ja, natuurlijk. Ja. Je docht faker mei, Koen. Wedstriden of Ja. dingen. Ja, ik wil gewoon schilderen en daar eigenlijk steeds beter in worden. En je krijgt nooit eh, commentaar van mensen die, die er echt iets van kunnen zeggen. Alleen maar door mee te doen aan wedstrijden waarbij zo'n jury wordt uitgenodigd. Dat is de enige keer dat je echt de klappen krijgt. Ek Ronnie is al drok oan it skilderjen. Yn syn spesifike, naïve styl. De Oldehove nou, de grote symbool van Leeuwarden, toch? Ja, ja. Grutte Pier, want die, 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 die zei we willen geen duvel. Nou, dat had een beetje met mijn verleden te maken, hoor, wat er aan in 88 gebeurd is. Ja. Ronnie hat yn it ferline psychoses hân, wêrnei't hy yntinsive psychologyske help nedich hân hat. Troch dy belevenissen hat Ronnie in hiel sterk ferlangen nei suverheid en earlikheid yn de minsken. Alles, alles komt ook aan het licht allemaal. Hè? Misschien krijgen we nou, gaan we nou weer naar echtheid meer, dat we echter worden weer. Ja. Dat, hè? Dat niet het allemaal om het geld gaat, maar om zuiverheid eh, als mens. Ja. En dat, dat, eh, dat vind ik boeiend, hè? maar ik ook wel lezen graag. Als, eh, Ja. ook. Hè, dat we weer echt worden en dat we dat, dan meer geluk, gelukkig maken eh, wie we binnen, wie we echt binnen. Ja. En dat, eh, dat vind ik mooi. Hè, dêrom ha je ook zo'n ha je zo'n ogen erin zetten, zulke dingen, dat de mensen spirituele groei. Van, wat is mens nou echt? In plaats van nou dat, ja, ja, van die ego, hè, je ego. Maar ja, die hij ook, die hij ook nodig om als je context, hè? Alles, alles heeft een context. Dit is ook alweer een context van, ja. Het is ook eigenlijk, duivel is eigenlijk ook dat ego. Te veel door je ego leven, dan wil je niet altijd zo zuiver van. Hè? Daar, Nee. daar staat het wat voor. En dat is nou de tijd om dat we weer echt worden. Of zo. Ja. Dus het gaat over zelf, maar het gaat ook over de wereld. Ja. Het gaat nou goed met Ronnie. Het schilderen helpt hem er bot bij. Maar ja, schilderen, dat verbind je met je eigen bron. Hè? Dat is wel mooi. Dat is Hoe wist dat, wanneer dat gebeurt? Hoe? Nou, dan ben je heel rustig. Hè? Dan, ben je, ja. Dan ben je vredig met iets maken. En het, Ja, hij dat zal is, dat wel is het rust. gevoel. Viel dat in die buik? Want de wies naar die buik. Soms wel, ja. Maar soms zit het ook wel een traan. Hè? Ja. Maar het heelt wel allemaal. Schilderen, dat heelt wel. En lezen en de muziek samen en dat eruit schilderen. Het, maar ja, van mij ben ik zo bedoeld. Van mij moest ik dat willen van het leven. Ja. Dus dan vind je het heel tijd meer die plak? Ja. Ja. Ja, dit valt ook aan wat er samen, want ik vind, nee, ja. Ik vind het wel prachtig en al. Net dat is het allemaal ze bedoeld. Alweer intelligentie achter zit. Onder eind van muze kunnen Jo mij bepalen wat die expositie wint in het Fries Museum. En wat voor nijwerk het Fries Museum onkeertje zal. Het videokunstwerk, het Oranje Koekenproject of het Grutte schilderij. Zoek daarvoor op muze punt friesmuseum punt N L. Hoe gaat het met de opdracht? Best. Best. Ik ben aan het bankkoortziekje van wat ik nou zal laten zien. Want dan is meerdere Ik foto's doe, zien liggen? ja, ik doe meerdere, want Ian want ik doe foto's, hè? En Ian is te min, want ik heb een heel soort van hoe het onderwerp van lid Friesland binnenkomen. Kies dat maar deze opdracht? Ja, een heel soort. Beter dan de vorige keer, hè? Ja. Ja. Opsluiten wijzen in het museum voelen ze niks. Doutje is een echt boetenmees. Is dat contact van met de orenleden van de groep? Nee, morgen. De kandidaten hebben afsprutsen bij Caro Kroon in haar atelier. Middag. Om elkaar bij te praten over hoe het gaat. Ze moeten om eens met elkaar een tentoonstelling bouwen. Als maquette is het prachtig. Wat betekent dat? Voorbeeld. Dit is dan bijvoorbeeld het water. Oh, mooi joh. Zo. Wat een mooie techniek. Prachtig. Ja. Oh, ja, het is een beetje oude smakwerk, hè? Mijn idee is dan, ik heb foto's A3 formaat. Ja. En dan heb ik 4 foto's worden dat, denk ik. Dat je daar een soort met glasplaat dan voor zet. Zodat het een soort met venstertje weer naar buiten wordt. Oh, oké. Dan doe ik een stuk of 13 van die blokken. En dan in enkele blokken heb ik dan een leuk gerechtje. Je bent kok. Kok Sjoerd krijgt van Caro het dreuende advies om net alleen nog maar eten te werken, maar een stap verder te gaan. Het gaat over de amateurkunst, weet je wel. Het gaat over kunst. Dus je moet proberen iets te maken wat niet alleen maar je eten op een bijzondere manier presenteren is. Want dan krijg je gedonder mee met de jury. Dat voel ik al aankomen. Dus dat is zo... Nou, Dit is toch een kunstwerk wat ik inlever? Ja, zeker, zeker. Maar ik denk wel dat je gewoon nog net een slagje verder moet proberen te denken. Door iets te doen met eten wat men niet verwacht. Die gerechtjes die ik serveer, dat verwachten ze sowieso niet. Hè. Dat is de bedoeling natuurlijk. Ja. Het is niet een toastje met een blokje kaas erop. Nee, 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 maar dat bedoel ik ook niet. Nou, ik geef het je alleen ter overweging, want het is jouw beslissing natuurlijk. Ja, ik wil het toch proberen om het alleen grasveld te laten zijn. Ik zit nog met de Prinsentuin erin zitten, of uw mem. Hier misschien, maar ja, de Prinsentuin, ja, ik weet niet. Het is wel slim om sowieso, dat is voor iedereen, om altijd even achteruit te stappen als je aan het werk bent. Even weg te gaan. En even probeer met nieuwe ogen naar te kijken. Sjoerd had dus van alles bij elkaar sprokkelen om thuis in kunstwerk te komen. Ja. Nou, Sjoerd. Hoi. Hallo. Wilt wat, jongen? Nou al. Ik mag niet klagen. Vertel, wat is de bedoeling? Nou, dit zijn ijsblokjes van een ijstransplantatie. Als je een wak hebt Ja? in de winter met de Elfstedentocht, dan hadden ze in 97 hebben ze iets nieuws uitgevonden. Gingen ze met een motorzaag ergens anders gingen ze die blokken uitzagen. Ja, ja. En dan doen ze dat in zo'n wak en dan vriest het sneller dicht. Nou ja, en aangezien de opdracht is, haal het vriezen buiten naar binnen. Oeh, die poes. Dacht ik van, dat doe ik met die ijsblokjes. Ja. En dan zet ik gewoon mijn culinaire dingetjes zet ik erin. Hoe komt het er, hoor? Die heb ik van mijn moeder. En hoe ze eraan gekomen is, ik denk dat ze die heeft gekregen een keer. Want die was gek van schaatsen, mijn moeder. Ze leeft niet meer, hè? Nee. Nee. Heeft die leefde van dat drieën, heeft dat van haar mooi gekregen? Ja. Ja? Ja. Du hebt wel echt wat met de Elfstedentocht. Ja, ik heb hem zelf geschaatst ook en gehaald. Wanneer? 10 februari vorig jaar, 2012. Toen heeft ze hem Op een helemaal vrijdag, zelf ja. rieden. Ja, 15,5 uur over gedaan. Zo. En waarom moest dat graag? Ja, mijn moeder had hem ook gehaald. Dus ik dacht, dan moet ik dat ook zien te evenaren. Nou, het is me wel gelukt, gelukkig. En wanneer had hij met hem rieden? 86. Toen was ze een jaar of 40 of zo. Toen was ik nog een heel klein jongetje. En die 60 kan je vullen op die 60 Ja. hoe naast? Of hoe, Nou ja, ik ga natuurlijk ook een paar echte gerechtjes erin doen. Tuurlijk. En misschien dat de jury dan ook nog kan proeven, net zoals de eerste keer met die tafelvoetbal. Ja, dat is wel de tractatie, hè? Geweldig. Ja, dat is te mooi dat ik een kunstwerk op je te kennen. En hij is nou nog wat dingen, maar wat Caro Kroon zei van, ja, ik wil je toch uitdagen om verder te gaan dan eten presenteren op deze manier? Nou, nog niet echt. Nee. Ah, ik vind het al heel wat. Je kijkdooseffect ook, hè? Ja. Yvette gooide bij de vorige opdracht hege egen met haar kijkdoosachtige concept. Van dat ontwerp beziek het ze nou een echt kunstwerk te maken. Dus zeg maar het Friese landschap. Zo. Wat toch altijd een vier. Ja, het is ja, al je verschillende structuren eigenlijk heb ik zo volle mogelijk beroekt. De bedoeling is dan dat je maar de holle erin gaat en dan ervaarst. Oh, dat wil ik even proberen. Ja, ervaarst het. Ja, maar is maar even Op knibbelstink. Dat je meestal wel altijd de oor al onder zitten. En dat ken je. Ja, dat is die hier neiging heb ik eigenlijk dus de ik. bedoeling. Want nou ja, dat is mijn leer natuurlijk net moeilijk. Nee. Een stoel of een hastatek. Ja. Dus Ja. daarom dacht ik, nou dan is het helemaal mooi dat je er helemaal wat Ja. in gaat en dan. De daai is onbrutsen dat alle ziende kandidaten haar werk presenteren moeten onder de jury. Maar als betiet al komen ze binnen, want ze moeten het 2 lege zelen inrichten ter heuse expositieromten. Alle kandidaten zullen op haar individuele werk beoordelen worden. Per groep blijven de treien bij huis en moeten de 2 naar huis. Maar voor het beste viertal had de jury nog een belangrijke verrassing in petto. Lijkt wel alsof het licht hem. Zullen we dit gaan doen? Ja. Coach Martin Winters kan een belangrijke bijdrage leveren aan het inrichten van de rondte. Maar dit staat nu, dit, dit, is niet, dit is niet goed. Ik zit te zoeken. Misschien moeten we die gewoon even weghalen en dan kijken wat er gebeurt. Ja, hij komt wel weer terug. Ja. Oké. Boukje, bist tevreden? Ja, ik ben tevreden. Ik Ja. mis de bandrecorder. Ja, die is er net meer bij kwam. Nee. Ek de tweede groep is los met het opzetten van de tentoonstelling. Hoe precies de opstelling? Weet jij nog wel niet wat precies de opstelling was? Yvette haar kunstwerk stiet, maar wat help van de oren. Agnes hat har skilderij samar stean en ek Ronnie hat gjin lêst fan de stress. Ik had het nooit gedacht dat ik zo rustig zou blijven, nee. Ik geloof niet dat ik dit 10 jaar terug zo had kennen. Nee, dus ik vind het nog steeds knap gaan met mij. We hebben een goede keuze gemaakt, denk ik. En als Sjoerd zo komt, dan... Doutsje hat noch in tafel nedich en dan is elk eins wol klear. Allinnich Sjoerd is der noch net. En de tiid begjint te driuwen. Ik had hem eerder buiten moeten leggen, maar ik had hem geen tijd om hem binnen te leggen. Sjoerd komt pas kwart foar it ferstriken fan de deadline binnen. Mar echt senuwachtich wurdt er der net fan. En dan moet hij een beetje meer hierheen. Jullie moeten eigenlijk wisselen. Even zien. Als we nu eventjes Sjoerd zijn ding alvast een beetje neerzetten. Goedemiddag. Hey Sjoerd. Goed zo. We waren op je aan het wachten. Hè? Mooi dat je dat riet hebt gehaald nog. Ja, we zaten te wachten. We kunnen hem ook zeg maar met je achterkant naar de muur zetten. Ja, Dat een ze beetje, er- ja, een beetje. Dat is goed. Ja, dat Doen we lijkt me dat? wel leuker. Oké. Want dan gaan ze weer van alle kanten kijken en dan weet je het wel. We maken er een zootje van, zie je het? Ik raam het niet op. De eksposysje is sa goed as klear. It wachtsjen is op de sjuery. Ja, dan moet je me heel even helpen. Kan dat? Zal ik even helpen? Ja. Ja. Oh, ik zie hierop. Voorzichtig hoor. Is dit het kruiske van die mem? Ja. Wow. En weet je wel wat die tomaat moet voorstellen? Nee. Dan moet je even zien. Moet je hier even staan. Zo. Moet je kijken zo. Dat zijn pompenbladen van de Friese vlag. Oh, ja. Hoe ben je hem op het idee kwam om het op een tafeltje te doen? Dat was een idee van Caro, omdat het een beetje meer in de sfeer van de opzet dan wie. Want Ja? ik liet eerst oorzet in de holle. Nou, toen lijmen we ze del en ze komen eigenlijk wel heel leuk Ja. uit. Ja. Heel goed, heel Ja. goed. Dames, ben je me bang dat je me wat ondersnijdt misschien in het geweld van Sjoerd? Sjoerd het heel iets oors, hè? Ben je tevreden? Ja, heel. Ja, ik vind het echt heel ja. De deelnemers hebben de seal verlitten. De rond is nu voor de jury. Steven Sterk. Raymond de Jong. En voorzitter Saskia Bak. Het is variatie op wat we jij de jong hebben. Ja, maar het is wel ook goed. Het, ja, het is Dat wel is goed. wat ik Precies, zeg, ja, dat is Ja, ook daarom, wel, dit klopt. Ja. Als ik dit ergens in een museum sta, Ja. dan hier daar steek ik hem. Los van deze setting, maar als ik ergens naar binnen zou komen, dan heb ik ongelooflijke bewondering voor inderdaad de, dat, die, dat deze mevrouw steeds heel geconcentreerd nieuwe dingen zoekt en het doet. Maar als ik het echt puur als schilderij beoordeel, vind ik het net iets te vlak. Ik weet net waar het eindigt, maar ik word er toch wel blij van. Het loopt ik oordag, het heeft toch intrigeert. Het buiten en binnen zit erin, Friesland, ja, Het ik vind het eigenlijk vind ik het prima, te gek. Het is wel oors als wat hij vorige keer maken had. Dat vind ik wel knap. Natuurlijk is het in zijn range, dat zal ik net oors worden. Maar ik vind wel weer, hij heeft wel een heel oor schilderij maken. Dit is mooi, want we hebben een laag van de groen. En dit is stof van het wetter en dit binnen het gas en dit is dat. Maar het is toch, oh, is een groentetuin. Nou ja. Aan de andere kant, heb jij dit wel eens gezien? Heb jij wel eens Ja, dat wel, werkt wel. heel Als bijzonder je zit eraan? met de Ja. holle. Ja. Dat werkt wel. Ik heb Echt dit een krekkel in het, hè. Ja. Dit is krek, is krek een beetje hier en dit als je een- Ja. Wel weer hetzelfde materiaal, maar echt een totaal oor ding ervan maken. In het tweede instantie zei ik dat het een gezicht wie. Ja, En zo dat aan was. de andere Ja. kant, ik ben een oor, Ja. gezicht, mijn oren, uitdrukking. Is die een man, ja. Het is wel een heel persoonlijk portret, hè? Ja. Maar op een of andere manier voel je het niet. Het is, ja, nee. Terwijl ze het wel heel goed kennen. En daarom, Ja. daarom verbaast het mij een Ja. beetje. Misschien heeft ze daar volle meer tijd voor nodig. Ja. Dat zou kennen. Ja. Dat hij wel heel sterk in het verlengde van al zijn oren werken. Hij is echt een man van... Ja. Ja, dit perspectief. Ja, Ja. Dat is Maar wel... ja, dat mag ook wel. hè. Je Ja. hebt je handschrift, je stijl. Wat ik vind is dat hij dit op een hele slimme manier gedaan heeft. Dit heeft voor mij iets posterachtigs. Ja, grafisch. Ja. Illustratief. Ja, illustratief. Ja. Ja. Dit is voor mij ik, heel erg twijfel. Ja, voor mij ook. Leuk. Leuk, grappig. Kijk door zijn idee. Voor mij is het eigenlijk nog steeds niet af. Nee. Nee, en op dat vind ik een wel een beetje manier. jammer. Ja. Steeds. Maar Want, dat- het, want het is steeds net niet. Ja, weet je wel? En dan precies. denk ik van, nou jongens, wanneer, Dat is- wanneer komt het nou eens een keer Ja. net Ja. wel? Ja, nee, dat Wel? is het, ja. Dat is- dat is dat, het ding. wil ik zo graag. Ja. Doe Ja. Ja. Breng Friesland naar binnen ta. Als het goed is, hij hem al jaar een prachtig kunstwerk maken en hij hem als groep ik een hele mooie expositie del zet. Maar help zelfs van je gastcoaches Karel Kroon en Martin Winters. Ik jou het woord aan juryvoorzitter Saskia Bak. Ja, wij waren heel erg verrast door het gebruik van het materiaal van de eerste kandidaat die door is. Die heeft moeilijk materiaal, weerbarstig materiaal, duurt lang om dat te verwerken. Maar wij vonden dat de kandidaat die door is dat op een hele goede, efficiënte manier had gedaan en ook op een hele creatieve manier. Dus hij had net iets anders gedaan dan wat wij van hem verwacht hadden. En dat is Jan. En Jan, jij bent door. En dan, breng Friesland naar binnen toe. De volgende kandidaat die door is, had dat wel op een hele leuke manier, op een hele speelse manier gedaan. Kleine grapjes, kantelingen, heel goed verwerkt. En de volgende kandidaat die door is, is Jos. Ja? Houden jullie het nog? Nee. Al voor jullie alle drie? Dat vonden we verschrikkelijk moeilijk. Hebben we al lang met elkaar gepraat. Wel, niet, wel, niet, wel, niet. Het oude werk een beetje in ons achterhoofd. Weer weggegooid uit ons hoofd, hè, want het telt niet. Wij moeten het bekijken zoals we de zaal binnenkomen. En de kandidaat die door is, daar vonden we eigenlijk dat het werk voor 80% overtuigde. Alleen het laatste stukje net niet. En de kandidaat voor wie dat geldt is Petra. Dus jij bent door. Wel. Wel, ja. Wel. En dat betekent dat we nou dus afscheid nemen moeten van Boukje en Johanna. Er was één werk waar we eigenlijk als werk direct van overtuigd waren. Waarvan we hadden zoiets van de presentatie, het werk zelf is hartstikke goed. Staat als een huis. Ons kritiekpuntje was dat het werk ons niet zo verrast heeft. Maar toch vonden we de kwaliteit zo goed dat we zeiden, Doutje, jij bent door. En voor de volgende gold juist dat hij ons heel erg verrast heeft. En dat vonden we ook weer heel erg leuk. Dat is ook kunstenaarschap, creativiteit. Hè? Hoe kun je de kijker steeds op een ander been zetten? Kun je de kijker steeds weten te verrassen? Sjoerd, jij hebt dat hartstikke goed gedaan. Je bent door. En nu werd het voor ons ontzettend moeilijk. Echt heel erg moeilijk. We vonden dat jullie alle drie een goed werk hadden. Maar bij alle drie hadden we ook zoiets van, ja, er zaten ook wel wat moeilijke punten aan. Punten waarvan we zeiden, dat is nou jammer, had dat nou niet gedaan. Of had iets anders gekozen, was wat creatiever geweest. Dus daar hebben we met elkaar heel erg over gehad. En net over de streep is wat ons betreft Ronnie. Lokwinske, Doutje, Sjoerd, Ronnie, Petra, Jos en Jan. Maar Jim, Seizen gaan wij verder in dit programma. Maar we hebben net verneerd vregen om als groep de beste expositiedeel te zetten. Want voor de groep die dat dien het, is er nog een verrassing. Wat die verrassing is, dat vertel ik aanst. Mar ik wol graach witte fan Steven Sterk wa't de bêste eksposysje hie. Um, dat is ferrekte lestich. We hawwe twa tentoanstellingen oan it samakje, dat is dan neamen fan Marten Winters en Caro Kroon besjoen. En dan mei je kieze op wat de moaiste tentoanstelling is, de moaiste presintaasje. Uteinlik is toch de spanning, it metrum, in lyts ferskil makket. En de moaiste presintaasje wûn fûnen wy fan coach Caro Kroon. Lokwinske, want de ferrassing dy't der is, is in wildcard. Dus ien fan jim beiden makket kâns om toch noch by ús yn dit programma te bliuwen. Foardat wy dat bekend meitsje, wol ik toch earst sizze tige tank Boukje en Johanna foar it meidwaan. Ik hoopje dat jim it leuk fûnen. Tank foar jim ynbring en foar jim dielname. Applaus. Wa giet nei hûs en wa bliuwt by ús? Ik bepaal dat net. De sjuery bepaalt dat ek net. Mar by wa't we dy taak dellizze wolle, dat is Caro Kroon. Want sy hat jim toch it bêste en it measte meimakke mei dizze opdracht. Dus Caro, meist hjir komme. En dan meisto fertelle, tusken ús yn, Nou. wa't trochgiet. Ja, ik vind het een erg ondankbare taak, waar ik helemaal niet blij mee ben ook. Maar ja, en ik heb lang zitten twijfelen. En degene voor wie ik kies, die kies ik omdat ik het materiaalgebruik heel erg spannend vind. Omdat ik benieuwd ben wat hierna komt. En dat is Yvette. Dat betsjut dat Yvette by ús bliuwt op wei nei it Fries Museum. Sân kandidaten hawwe wy no noch oer. En dêrmei geane wy de folgjende ôflevering yn. Agnes, tige tank ek foar de dielname. En ik hoopje datst it leuk fûnst. Oer in wike dûke we de depots yn fan it Fries Museum en dan sille de oerbleaune kandidaten oan de slach mei it ferline. Op wei nei it Fries Museum, dit wie Muze.